Manipur Hill Areas Committee li Legislative, Financial, Executive pangshap mikhavai Tribal Youth Council Manipur na Union Sorkarli pohaira. 1987 Operations Bluebird wui victims bingli phaningungda Naganaobingna mashun bicharwui vang nganingtida khalei phongshok haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao ringaphi ningshin ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Constitutions wui Article 371C Hill Areas Committee, HAC, Manipur maramli khangasun Makha 20, 1972 Presidential Order li khangachei khuirā khavai Tribal Youth Council Manipur, TYCM, General Headquarters na pohaira. Maram hiwui vang tarik 7 thang Council china India wui President li memorandum misang haira. Aruirui recommendatory functions mang sāda khalei Hill Areas Committee li legislative, financial kala executive powers mikhavai TYCM na Union Sorkarli pohaira. State hili Tribal Affairs and Hills wui Cabinet Minister mahaila HAC wui Chairman pali State wui Tribal Welfare in charge khuikhavai authority mithulu kajila pohaira. Kala ot mapung phāda sārar khavai staff mapung phāda HAC Secretariat haimi khavaila TYCM na poi. Council china kahāng original Presidential Order chi atam chitharan wui President V.V. Giri na Manipur Hills Tribal Communities li ngākmi khavai, reikasang hakkasangli katommi khavai tākhamina. Kha zingkum 53 rāhailala order chili amendment marāranga thot hiwui darkar kasā address sākhavai khangachei khuikharā darkar sāya da TYCM na hāngsanga. TYCM na kahāng legislative kala financial pangshap makhalei hina kaphung pamli sustained development khuirā khavai kasāli HAC wuili pangshap mathāda maleithura. Council china kahāng committee china recommendations milala authorities kateiwui eina zatpai haora da kachangkhatli effective masāthuwa. Article 164 azingli Chhattisgarh, Jharkhand, Madhya Pradesh, Odisha li Tribal Welfare wui ministers leiya. Kha Manipur wui vang chikathā constitutional provisions maleimana kaji TYCM na hāngda HAC Chairman li Tribal Welfare yangsang khavai authority khami ngayiya kaji hānga. Poda khalei hina HAC hi independently functions sāngasakra, Manipur wui Hill Tribal Communities bingwui darkar kasā athishurda policy sem ain implement sāngasakra kaji TYCM na hānga. HAC li haokaphokwui eina institutional structure mathāda maleimana kaji hāngda administrative staff maleila kathāda committee china ot ngarut mapung phāda khuira khala kaji hānghaira. Manipur tribal naobingwui mashun kala empowerment wui vang leida khalei framework chili khangachei khuirāmi khavai TYCM na Indian Sorkarli ngakaohaira. Manipur Thotrinchanli zakshilāk kahai Operations Bluebird otshotwui 37 anniversary aya Senapatili mayonhaira. Angarān angi chi Naga People's Movement for Human Rights, NPMHR na ngarānmida Maram Union Secretariat Complex, Tahamzanli Poumai Naga Union na makhokmi. 1987 kum Marang tarik 9 thang Oinam kala Ringanai Naga khaung 30li kashok Indian Army wui counter insurgency operation li zakshilāk kahai human rights li matun makānda kasā otshotwui victims bingli phaningungda kazip chili Naga organizations ngatateidana vāzanga. United Naga Council, Naga Students Federations, Naga Women Union, Naga People's Organizations, ANSAM, PNTM, Naga Tribal Longreibing vāzanga. Former NSF General Secretary Sibuno NG Philo na khamatuili shokkahai otshot phaningungda khutlai ngaponthui kahai recover sākhavai aming eina Operations Bluebird azingli rida mashoklākrang kasā khangachee khangachā khuikharā maram hānga. Operations chili richumnao 27 sāthat, shanao kathumli tukmi, katei phangāli phasā khayom, khanili yarui mangāli nao pharāngasak, ramnaobing 340li rekkakharek, 96li mangayila tukhuida hapta 11 narpam, shim 125 chui, 172 sākhayangmi, churches 10 kala worshim tharuk sākhayangmi haowa kaji hānga. IT Chanpao athishurda NPMHR wui Secretary General Ningkulo Krome na kahāng operations chi phaning kazakzakda kasā richumnaobingli assault kasā otsakna. Sāshat Yomsak chiwui eina NPMHR li kashokna. Mashun bichar ngakaoda Naganaobingwui khayā ngakhavai movement chi haokaphokna chi. Operation Bluebird chi military crackdowns akhashimang kashok otshot maningmana. Kha aja rāshungda otshot phungda khalei khamana da NPMHR kathāna china hānga. Armed Force Special Power Act, AFSPA wui azingli kasā operations chi aja extrajudicial killings rekkakharek armed force na henda kasā maramli chānjam sāvaida lei. Human Rights Forum for the Northeast, HRFNE, zangda mashunwui vang khangakao tarākha leilala judicial la parliamentary inquiry mapung phāda khuimi khavai maleithuwa victims bing aja rāshungda mashun masamphangranga kaji hānga. Chakashi tarākha shikhailala aja rāshungda AFSPA haida khaleili matuime ngatateida makhamayā phongshokta shokkahaiwui accountability kala khamashung demand sāi. Makhamashung shokkahai chi mamalaimara kaji kachithei eina ngasoda mashun samphang khavai nganingtitda khalei Naga Longrei longnaobing china phongshok kahaina. Central Trade Union kala Independent Federations bingna thānda nationwide general strike kasāli Manipur lila trade union bodies, bank employees kala government staff ngatateida state wui apam ngatateidali protest sāhaira. Imphal shong trade union kala bank employees bingna MG Avenue li protest sāi. Banners, placard chitheida athumwui demands ngavao chitheiya. Athumna ningkakharik maram ngachaili Manipur li chingri kahai kala normalcy khuirāmi khavai hili khamataiya akha sāda zanga. Manipur National Highways li kahap malei ngasak khavai kala kankhanao otyurla ari araiwui aman henda mataikasangli makhamayā phongshoka. Protesters bingna demand kasā chili national minimum wage kala minimum pensions athumna kapo athishurda haimi khavai, casual eina contractual workers regularize sāmi khavai, kala new pension schemes chi tangmida old pension schemes khuirāluishit khavai poya. Anti-farmer law withdraw sākhavai kala enact sāda masārang kaji Labour Code khalan khavai poya. Jiribam shongla Manipur Government Service Federations, MGSF wui local branch na nationwide strike chili kakatom phongshoka. Government employees, workers kala organizations ngatateidawui mibing Jiribam Higher Secondary School wui mangāli protest sāchitheiya. MGSF Jiribam wui advisor Ch Dhirendra Singh na kahāng athumna strike kasā chi national level demands mang maningla Manipur li working conditions zakshi sangda khaleila chitheiya. Employment khuirā khavai, kankhanao otyur, agro inputs ari arai kala machineries hikathāli GST mapar khavai, kala kumkhawui MGNREGA working zimiksho 200 eina haimi khavai, la chiwui ngalangman lupā 600 eina sāmi khavai hila poya. Urban Employment Generations Act semkhavai, public sector banks kala insurance companies malingmei ngasak khavai, Motor Vehicles Amendment Act 2019, Post Office Act 2023, Electricity Amendment Bills 2022 hibing hi revoke sākhavaila pohaira. Nationwide strike kasā chi major trade union kala federations AITUC, CITU, INTUC, TUCC, UTUC, HMS, AIUTCU, AICCTU hibing hi zangda kasāna. Manipur li dengue case 74 kashung haira. Mashing hi ajakum tharao kachāngwui eina shānkaphokna. Aya tarik 9 thang health officials na report kasā athishurda Manipur li dengue eina kathi akha leihaira. Health authorities na 74 case confirm sāhaira kaji Manipur State Malaria Officers Dr. Salam Priyo Kumar na hānga. Case chi Imphal West li 36 da china chungmeithuiya, Imphal East li 10, Bishnupur li chishat, Thoubal li chishat, Chandel li akha, Tengnoupal li akha, Churachandpur, Senapati, Tamenglong lila akharip, Kakching li kathum, Ukhrul li mati kala Kamjong akhali samphanga. Kha The Sangai Express li samkaphang pao thākha state li 86 confirm case 86 kahaira. Ajakum 2024 li dengue wui eina kathi mashing phangā kashunga. Reported case 242 kāya chi. Outbreak chi kachunga Imphal West District li shokta district chili ajakum dengue eina mati thihaowa. Dr. Priyo Kumar na kahāng dengue hachang chi shimpamli tara khangarungli pharāsanga. Chithāda sāda gari tyre sam kala asham mashungla kahai akong akhaili tara ngarung kapam hi maleingasak phalungmara. Chithākha dengue kashok hi mathālāk eina khamkhuipaiya kaji hānga. Dengue khangasung hili yaruina mathālāk eina sharuk khuikhavai Doctor Priyokumar na kasatsanga. Manipur University li shanao katamnaoli flying squad na pāng sānghaowa, kakhayak shokngasakhaowa kaji maramli Socialist Students Union of Manipur, SSUM na ningkakharik phongshok haira. Otshot chi tarik 4 thang Bachelors of Education B.Ed second semester examinations Manipur University li kathāli kashokna. SSUM na press chānpaoli kahāng examinations protocol aming eina porikha chi kathā shanao akhali mayarnao flying squad akhana physical check kasāli kashokna. Otshot chi katamnao kateiwui mangāli kashokna ning maringkaphā leingasak haira da union china condemn sāi. Otsak chi harassment kala khayā makashina da union china phenhaira. Chithāda check kasā darkar sālākla kaji SSUM President S Yaima Meitei na khangahān sāda invigilators bingli ethical responsibility makhalei phenhaira. Kala shanao katamnaoli mayarnao staff na check kasā mangayimana da SSUM President china hānga. University authorities na kasā eina kapamhaowa actions makhuithuwa da union china makhamayā phongshokta maram chiwui inquiry khiwui vang maleithukhala university chili khangahān sāi. Maram hili shanao longnaobingnala nganingmikhavai SSUM na kathong haira. Manipur wui COVID-19 positive case 307 kashung haira. State Health and Family Welfare Department na aya mikashok report li yangakha, tarik 8 eina 9 wui lungli positive kathum shoka. Case katharbing chi Imphal East, Imphal West kala Senapati li avava kashokna. Fresh case chi zangda saikora ngarumlaga Manipur positive case 307 kakahaina. Mashing hi makha kachāngwui tarik 1 wui eina shānkaphokna. Hiwui alungli COVID wui eina kathi report maleimana. Ayawui report athishurda Manipur wui positive case 38 active sādalei, tharuk arishang eina discharge sāhaira, 37 shimli ngahādalei. Datluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Hill Areas Committee li Legislative, Financial, Executive pangshap mikhavai Tribal Youth Council Manipur na Union Sorkarli pohaira. 1987 Operations Blue Bird wui victims bingli phaningungda Naganaobingna mashun bicharwui vang nganingtida khalei phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.